Jangan lupa, pemirsa Cilapuik Maniak, tekan tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya mendapatkan notifikasi video selanjutnya. Terima kasih. Apo dah nan makak orgen gua? Bana den tabang minggu. Kama lah den ka pai ko? Bacewek urang malam minggu. Awak jomblo. Pai ka tampek kawan, kawan kere sadoonyo. Pai ka tampek si Dias. Ko nyo minjam piti tu, Diak. Minjam piti, mulo sampai nyo bagiannyo. Piti ka piti, piti ka piti. Deh, alah, apa? Banyak lah piti, apa? Tapi nak baa lo nak. Paja tu nan dalangang di rumah kini ko nyo. Nan bacewek lai. Mudah nak tu. Di rumah sini nak. Ai, lah ke rumah. Woi, tunggu dulu. Cari rokok kan. Tadi baru bali rokok baru. Ah, ko rokok tadi. Ha. Mariang. Paro tu. Andak, kawan manimpil lah. Den mambayia sabatang lah tigo batang. Urang tingga urang ciek. Sakik lo badan. Parfum den se dak ado doh. Kamarin bau. Aneh tu saketek. Ha, Malek. Harga. Jalek canon gilo. Sepatu den ma? Sepatu se lah bakarek. Eh, cewek WA lo mah. Eh, cewek cakap. ndak ado. Honda tu harus pakai helm. Bia ndak tagiliang oto buso. Eh, siko kiro yo. Weh, Dep. Eh, kawan. Apa kaba? Ndak bara minggu lah. Ndak doh. Apa kaba? Sehat? Bilo? Emak sehat? Lai. Apak? Lai. Apak sehat? Lai. Ah, tanyo lai. Etek den, maetek den, mandang den, manjang den. Batua kawan, garing bana. Lapeh-lapeh lah. Apo lah nio? Duduak lu, kawan. Urang ndak ado nio ngecek pado ko. Nah. Lu mau lah di rumah. Minjam motor banta, kawan. Baru tanyo iko den, baru lah minjam motor. Kama? Ko. Bacewek, bacewek juo lai. Kecekan kang. Honda lah ado bacewek juo. Alai, kawan. Ko cewek satu-satu tu yang nio ka awak ko. Salah paja tu dapek ang mah. Anak tu apo-apo tu, Honda ndak ado, kepeang ndak ado. Batua, kawan. Balah, kawan. Apo? Sampai jam 1. Hari sekarang baru jam 7. Ya udahlah, pinjamin aja lah si kampret, kasihan. Balah. Eh, kawan kan, kawan baik awak mah. Kawan terbaik. Bana jan sabali, bali jelek lah. Jan sunik abak. Jan model tu, kawan. Ado model tu. Dah, kawan. Kunci. Elok lah, malam minggu. Banyak begal urang. Ndak tahu awak ko, kawan. 10 begal ndak ka mundur awak ko. Balakang tembok. Payah mundur, kawan. Hebat kawan, ya? Yo. Manga kawan balakang tembok? Nyuruak? Nyuruak. Oh, iyolah. An capek baliak. Ya, kawan. Capek baliak, ndak biang. Jago ro apo kontrakan awak ko. Kontrakan sadang lapik ka dijago je. Eh, kawan batua, kawan. Lah, kawan, awak pai lu. Lah, capek baliak, ang. Yo. Baliak tu. Ahai, akhirnya. Capek lo awak dalam cewek tu. Eh, toncak lo. Pokoknyo cari cewek, ai, yang surang, tapi yang karambia. Moments later. Alah paja wah. Cik jan sabaleh, jan bara Iwal ni baliak ni lah. Eh, maambiak jatah taruih si karajo eh. Eh, katuik. Nah, mudah-mudahan lah takalok paja tu. Ko berang lo ka awak. Telat awak 2 jam ko. Oi, kawan. Sorry, kawan, telat sakecek. Iyo, nah, ado bana ka kawan ni marah, nunggu kawan. Aduh, 2 jam nunggu siko ah, takolok-kolok ah siko dek kawan. Kama kawan, lamo bana. Oh, kawan. Awak duduak dulu, kawan. Awak lah litak ko. Tadi cewek bajalan mah. Eh, sorry bana, kawan. Ndak tahu, cewek sadolam ado itu. Cewek sadolam ado itu, yo? Iyo, kawan. Tu je ado, yo. Awak tadi kan inyo ka pulang, kawan. Tu cewek jalan, pai ka jalan-jalan. Jan ndak tahu awak pitih se ndak ado, kawan. Kawan tu nan banyak gaya. Ndak banyak gaya doh, kawan. Maso lah 2 jam labiah ambo nunggu siko ah. Kawan ndak lah maninggaan parasaan awak nak bacewek ko doh. Tu makannyo kawan, carilah cewek kawan. Kama ka den cari tampang den beko nyo. Kawan gagah mah. Dalam gelap. Ai, alah, alah, diagiah ati mintak jantuang, diagiah gigi mintak ciduang. Batua kawan, eh, bagurau, eh, kawan, oh. Jaleh lah kalau bagurau. Ang kini den jaleh, kini ang kawanan pulang. Ang lalok rumah den. Baa tu kawan, makan kawan. Baiklah. Alah, lagi ko makan mintak lai. Ang gilo nyo bara, jam 3 den pulang, den ko. Mati ni beko urang surang ni. Tenang sajo, kawan. Awak ado mah. Lai baduo kito mah. Yo, kalau den surang pulang ka manga, yo? Mati den ko pulang ka rumah ko. Lah mati cari sajo kawan baru awak ko. Yang labiah. Oh, iyolah, mintak iko ang nampak ko mah. Eh, kawan, santai sajo kawan, wai, bagurau sajo kawan. Kasih sakali baliak bajago. Lah, pailah. Wak lapa lo. Kama? Pulang lah. Rumah awak? Yo. Makan? Numpang makan lah. Ayo, Ti. Kareh bana, kawan. Pitih tanyo lo ka awak. Samba rumah ni ndak ado doh. Ndak mungkin doh, kawan. Pai caliak dulu. Alah. Caliak dulu. Antah lai masak amak dek kau. Ah. Alah. Susah je. Lah ado helm ciek kan? Eh, itu ah, nan duo helm ah. Eh, ni salah. Helm tu perlu, kawan. Lah ngerti, kawan? Kalau kama-kama se pai tu harus pakai helm. Oh, iyolah. Baa kok harus pakai helm, tang? Tanyo ka. Supaya rambuik indak rusak. Salah, wah. Nah, tu. Kalau pakai helm ko supayo ndak kanai giliang samuik. Eh, kalera. Lah. Apa, kawan? Kawan bawa Honda lah. Awak bawa? Yo. Jadi. Kawan bawa Honda. Awas lah sini, ah. Capek lah. Eh, pandai kawan Honda ko. Ya, iyo. Marau-rau Honda awak dek kawan. Batua, kawan. Ko pambalap dulu, kawan. Pambalap kawan ko. Sepeda, kawan. Waktu SD. Iko Honda, kawan. Sepeda tapi pakai motor. Sepeda motor. Iyo, sepeda lah namonyo. Oi, alah, nak cikin pajago tu. Weh, basah pungguang ni, kawan. Lelo stek, kawan. Turun. Turun lah, Bang. Anggap se rumah awak. Yo. Oi. Indak, rumah panjaro, wah. Weh, curi tisu. Ambil rumah sia. Yo, ang. Ang. Lo buliah awak duduak siko? Duduaklah, duduaklah. Duduak sajo. Minum ah. Ndak usah lah. Samanjak bilo lo pandai baso awak? Janlah apo repot-repot bana. Kalua se apo yang ado di dapua, makan buliah lo. Kalua apo yang ado, Cak. Den agiah aia putiah se lah mujuang mah. Eh, kawan ndak lo tau di untuang. Batua kawan, kareh bana mah. Ang masuak ka ati se. Yolah, tunggu nta lu, den makan minum. Tah. Mati ang langsuang. Makasih kawan, kama dicari kawan model ko. Sabana baik kawan ko. Makasih kawan. Oh, kawan, sakik paruik awak ko. Sabana aia putiah ko, kawan. Lah, sabana ko, kawan, ko tambah sakik se paruik awak ko. Jujur se. Nyo den agiah ka ang tu mah. Lai jaleh dek ang sabananyo. Den masuakan minyak ambuak den ka dalam tu. Ilang lai. Mati ang dapek pambalasan dari den. Mak Ju lah bayia utang lai.